Nir malä kɛ nhiam kä nath kɔn tin ba ruac mɛ ba jɛ liŋ. Mi ji̱ ram mi ji̱ dit kä jɛn channel mɛ kä Nuɔr Online TV kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ dee ji̱ jiök ni wä ji̱n nyuak kä nath tin kɔn tin kuec kɛ Nuɔr Online TV. Ɛn lɛr ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ ca lat inɛnɛ Gambela ca mac ca jɛ nɛy tetdä polisä mi ɛ jɛn ɛ näk Nuääri rɛy thɔrbiɛl. Ɛn walɛ cäŋɛ 22 kä pay 3 ruɔ̱n 2024. Banɛ lɛr dan lɛr rɔɔdɛ rɛy wi̱c kä Gambela banɛ jɛ liŋ. Banɛ in kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn bä rɛy wec kä Makɔt banɛ jɛ liŋ. Go̱rɛ ni ɣöö ji̱n bi jɛ nyuak kä nath in kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö bi lɛr in kɔn ba no̱o̱ŋ kä kä Nuɔr Online TV kɛ kui̱ ri̱ŋni tin tuɔɔk rɛy wec kä Gambela. Bi̱n kɛ cua liŋ a gua̱a̱ cu jɛ pär wec jɛn ɣöö ji̱n bi notification bell bi jɛ tuany. Banɛ cu rɛy lɛr mɔ dan ba liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ. Ce̱tkɛ mɛn cia liŋ kä thɛny dɛ gua̱a̱th mɔ ca lat ni ɣöö tëëkɛ wut bär mi di̱i̱t mi polis mi ɛ wa a jɛn ɛ näk Nuääri rɛy wec kä Gambela. Ca lat ɣöö jɛn ɛ näk Nuääri rɛy thɔrbiɛl mi bath ca wut ɛmɔ nɛn ɛ polis kä cua macdɛ cua cu nɛy kä jɛ gua̱a̱th mi jɛn ɛ näk Nuääri ti te rɛy bäthä ti wä kä Larä kiɛ Kuer Gäŋ. Ca ruac mɔ kuɛn ɛ nɛy tin ja̱a̱l tin tuɔɔk duɔ̱ɔ̱r ɛmɔ ɛ tekɛ thi̱n. Ca lat ɣöö jɛn ruacɛ kɛ nɛy tin kɔn tin te dee duɔ̱ɔ̱p dɔ̱ŋ dee bath ɛmɔ dee jɛ wä nyuur kä dee duɔ̱ɔ̱p. Ɛn rik tin kɔn ɛn tuɔɔk ɛn tɛmɛ rɛy kä Gambela ce̱tkɛ mɛn ŋa̱ckɛ jɛn ɣöö tëëkɛ rik ti tuɔɔk ɛ gua̱a̱th ɛn ci wä. Ca lat ɛn ɣöö ɛn wut bär ɛmɛ kiɛ wut ɛ polis ɛmɛ jɛn cɛ kɔr kä thurbil ɛ lo̱o̱ naŋ ɛ naath. Kä dɔ̱ŋ dee kɛ wä näk dee duɔ̱ɔ̱p ca ruac mɔ ca jɛ kuɛn. Ca wut ɛmɔ ca mac ɛ ca yun nɛy kä jɛ kä cu dee ni cu ben kä cua cu kɛp, ca ruac mɔ ca jɛ kuɛn inɔnɔ. Thilɛ mi jiäk mi ci tuɔɔk kä jɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ca lat kɛ jɛ dundo ca macdɛ ca jɛ ka̱n kä jɛ kɛ ni ɛ nɛy tin kɔn in ciɛ gɔ̱r i̱ cɛ tuɔɔk. Ɛ nyɔk kɛ yɛn kɔr gua̱th ɛn ci riɛk mɔ cɛ tuɔɔk thi̱n ca lat ni ɣöö rɛy wec kä Makɔt kiɛ Taŋ ca lat ni ɣöö but ko̱r thi̱n kam Nuääri kɛnɛ bär. Ɛn walɛ kɛ cäŋɛ 22 kä pay 3 ruɔ̱n 2024 ɛn ko̱r mɔ ca lat ni ɣöö but thi̱n rɛy wec kä Makɔt ɛn wi̱ni. Ko̱r tuɔɔk ni mɛn dan kɛ run waŋ cu mɛn thiaani ca jɛ lat inɔnɔ. Ca ruac mɔ kuɛn ɛ nɛy tin kɔn tin ɛ dee wec kä Gambela tin kɔn liŋ kɛ ruac tin la̱t kɛ rɔ̱diɛn. Ca lat ɣöö Nuääri ca kä mak kä Makɔt. Ma̱kɛ kɛ ɛ bär kɛ ɣöö dee bär dee kɛn nɛy tin kɔn la Nuääri tin tek rɛy wec kä Makɔt. Ɛ dee kɛn kɛ joc rɛy wec in wi̱ni. Ca ruac mɔ ca jɛ kuɛn. Ca lat ɣöö bär ti ŋuan ɛlɔ̱ŋ cikɛ wä ɛn wi̱ni kɛ ɣöö bi kɛn wi̱c nyieny kɛ Nuääri kiɛ bi kɛn Nuääri ɛ bi kɛn kɛ ɣöö joc dee wec. Ca ruac mɔ lat ɛn ɣöö jɛn ɛ ruac mi bɛc bɛc ɛn ko̱r mɔ ci tuɔ̱ŋ mɛ dan kɛ run waŋ. Ɛ cu mɛn ɛ thiaani nɛmɛ. Ca nyɔk lat ɛn ɣöö kɛn bär pa̱nykiɛn cik rɔ̱diɛn tɛt piny ɛ lo̱o̱ tekɛ rɛy puɔli. Thilɛ gua̱a̱th mi dɔ̱ŋ ji̱ kɛ kɛ nɛy tin kɔn nyieny kɛ kɛ. Ka̱n ɛ lat ɛn ɣöö mi tëëkɛ tëk, mi tëëkɛ nɛy ti ci li̱w kiɛ nɛy ti tekɛ buɔ̱ɔ̱t ka̱n ruac mɔ ka̱n ɛ kuɛn duundɛ ɣöö ca lat ni jɛn ɣöö but ɛ thi̱n ɛn ko̱r. Ɛn lɛr ɛmɛ ca kulɛ kuɛn ɛn ɣöö dee nɛy diaal kɔn la Nuääri tin te rɛy wec kä Gambela dee kɛ rɔ̱diɛn tit kɛ wädiɛn guäthni ti mɔ guäthni tin kɔn i̱ Nuääri tin ci kɛn te thi̱n. Ce̱tkɛ rɛk rɛy rɛ̈ɛ̈k kiɛ guäthni tin kɔn i̱ cuɔl cuɔl. Dee raan dee ra ko̱k ɛ gua̱a̱th mi thia̱k thia̱k kɛ ɣöö ca yiëëdɛ ca jɛ dee la bath. Kɔn tɛmɛ cɛ tuɔɔk kä ɣöö na̱kɛ Nuääri kɛ kɔr gua̱th in pay wee ca wä Nuäärä mi traffic police ca jɛ bär kɛ mal deth ɛ wut bär rɛy rɛ̈ɛ̈k gua̱a̱th mi lɛt thi̱n. Kɛ ɣöö jɛn guicɛ jɛ ɣöö ɛn ko̱r in tuɔɔk bä dɔ̱ŋ ci ko̱r mi dɔ̱ŋ dee kɛ rɔ̱diɛn mat thi̱n kiɛ dee kɛ mat thi̱n ɛn ɛmɔ. Duundɛ ɣöö kɛ ɣöö Nuäär kɛ ɣöö kui̱c kɛ ɣöö jɛn ɛ Nuäär ka̱n ɛ pälikä ɛ wut bär ɛmɔ ca cu bar kiɛ ca jɛ bar ŋuädɛ kɛ dee dhiec kɛ ruacdan ca lat. Nɛmɛ cɛ lɔc nɛn ti ŋuan lo̱ŋ cɛ jiääk ɛlɔ̱ŋ kɛ mi naan lɛ rɔɔdɛ rɛy kä Gambela kɛ ɣöö li̱w na rɛy kä Gambela kiɛ bar kɛ na ni ciaŋ kä thilɛ mi lar kumɛ jɛ. Ɛn tɛmɛ ci ko̱r ɛmɔ ca jɛ gam ni kɔn ɛn la bär tin kɔn ti rɛy wec kɛ Taŋ. Ɛ wä kä Makɔt kiɛ wen wi̱ni. Ca ruac mɔ ca jɛ kuɛn ɛn ɣöö ci nɛy ti ŋuan kä bär cikɛ wee lo̱o̱ bi kɛn Makɔt bi kɛn ma̱a̱k kiɛ bikɛ ko̱ri bi kɛn tɛr in wi̱ni. Ɛn mɛ jɛn dan ca lat kiɛ update dee yɛn liŋ kɛ kui̱ Gambela rɛy rɛ̈ɛ̈k kä Gambela ca lat ɛn ɣöö thilɛ riɛk nyuur naath kiɛ thilɛ mi tuɔɔk. Duundɛ ɣöö raar Gambela ce̱tkɛ min Makɔt ca lat ɛn ɣöö jɛn gua̱th dan tuɔɔk riɛk thi̱n. Nɔmɔ ɛ jɛn dan ca lat. Ca lat ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö dee nɛy ti ŋuan dee kɛ rɔ̱diɛn tit ko̱ri guäni kɛn kɛ mi wä rep kɛ rɔ̱diɛn ca ruac mɔ ca jɛ kuɛn. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel mɛ kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ dee jiök ni ɣöö ji̱n nyuak nath in kɔ̱kiɛn kiɛ ji̱n ku subscribe kä Nuɔr Online TV kɛ ɣöö bi lɛr tin kɔn ba nöŋ kɛ kɛ thok nɛn ti naath bikɛ cua mal a liŋi. Bi yɛn a liŋ ni mi la thuɔ̱kdɛ ci mɔ a kac kɛ kui̱ kä ɣöö dee naath dee kɛ rɔ̱diɛn tit. Go̱rɛ jɛ gua̱n ɣöö bia lɛr in kɔn nöŋ kɛ thok naath kiɛ lɛr in la thok Nuääri bi yɛn kɛ cua liŋ. Ɛ riɛk pa yɛn liŋɛ riɛk dan tuɔk rɛy wi̱c kä Gambela kam bär kɛnɛ Nuääri kɛ tin kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn. Jɛn dan dee yɛn liŋ ɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ mi ji̱ ram jadid kä jɛn channel ɛmɛ dee jiök ni ɣöö ji̱n nyuak nath in kɔ̱kiɛn kiɛ ku subscribe kɛ ɣöö bi lɛr in kɔn ba nöŋ kä bi kɛn cua mal a cuk kä ji̱ kɛ pɛ̈th. Cu jɛ pär ɣöö jɛn ɣöö ji̱n bi notification bell bi jɛ tuany. Kɛ ɣöö jɛn dan ɛn bi lɛr in kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn bikɛ cua mal a ji̱ kä thi̱n, bia tekɛ mal ɛ jɛn dan dee kɔn liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Bye bye.